بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, kita masih diberikan Allah taufik hidayah, kawa lagi kita hadir di majelis taklim kita ini. Nah, di antaranya kita mempelajari sejarah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mempelajari sirah nabawiyah sudah sampai perang Tabuk atau nang disebut juga dengan Ghazwatul Usrah. Perang dalam keadaan sulit. Jadi itu perang nang berat karena perjalanannya sangat jauh, ratusan kilometer. Kemudian musimnya panas, dan dalam keadaan waktu itu ekonomi sedang sakit. Dan musuh nang dihadapi adalah sangat besar. Dan secara umum sebenarnya nang dituju oleh Rasulullah itu adalah Romawi. Jadi Romawi ini sudah di luar daripada Arab. Walaupun daerah Tabuk itu sendiri masih berada di Jazirah Arab, tetapi sudah dijajah oleh Romawi. Adapun Romawi itu sendiri kalau wayah ini disebut dengan Eropa. Nah, di antaranya pelajarannya adalah bahwasanya agama Islam itu bukan hanya untuk orang Arab. Nah, Islam itu adalah untuk seluruh dunia. Nah, jadi disebarkan, jadi sampat Nabi kita itu menyebarkan agama Islam sudah keluar daripada Arab. Nah, itu tadi dengan menyerang Romawi. Dan maksudnya menyerang tadi menyebarkan agama Islam ke situ, menawarakan. Dan walaupun yang pertama tadi adalah negara-negara Arab nang dijajah oleh Romawi. Nah, jadi di dalam peperangan perang Tabuk ini, Nabi kita banyak itu melalui daerah-daerah kerajaan-kerajaan Arab nang berada di bawah kekuasaan Romawi, lalu dikirimi oleh Nabi surat, dikirim utusan-utusan. Diberi pilihan. Nah, apakah pilihan pertama untuk memeluk agama Islam, bergabung dengan Nabi kita, atau tetap dengan agamanya, nah, tetapi tunduk di bawah peraturan hukum Allah, hukum Islam, nah, dengan membayar jizyah. Nah, atau kada hakun kadua-duanya, berarti pilihan ketiga berperang. Nah, lalu sabarataan, kaya itu aja kisahnya lah, sabarataan orang-orang nang kerajaan-kerajaan di daerah utara itu, di daerah Syria, di daerah Syam itu tadi, nang dikirimi surat oleh Nabi, dikirim utusan-utusan oleh Nabi, itu barataan mangaku tunduk lawan agama Islam dan siap untuk membayar jizyah. Nah, kaya itu aja sabujurannya tah. Jadi kadada terjadi peperangan secara umum, kadada. Dan karena barataan takutan. Jadi bilanya datang Nabi, langsung aja sudah, kami menyerah aja sudah, kami siap untuk bayar jizyah. Nah, jadi pada dasarnya mereka itu sudah berlepas daripada atasannya nang tadahulu, yaitu Romawi. Bapindah sekarang atasannya adalah Islam, Nabi nah. Walau agama Islam tadi kada memaksa mereka untuk pindah agama. Nah, jadi sabujurnya agamanya tetap agama Nasrani. Nah, karena asalnya mereka dipaksa untuk memeluk agama Nasrani karena nang menguasai orang Nasrani. Dan sesudah dikuasai oleh Islam itu dibebasakan aja, tasarah handak beragama Nasrani. Nah, cuma di antara pelajaran itulah nang penting untuk kita ingatakan, itu di antara kata-kata bubuhan orang-orang Syria tadi, orang Syam itu tadi. Dahulu kami di bawah kekuasaan Romawi, nang agamanya sama lawan agama kami, ujar mereka nih, artinya sama-sama Nasrani. Sekarang kami berada di bawah kekuasaan Islam, nang agamanya berbeda. Tetapi ternyata lebih nyaman kami ketika berada di bawah kekuasaan Islam. Kan itu hebatnya agama Islam tuh sampai kaya itu, itu pengakuan daripada orang-orang non muslim. Urang-urang Nasrani sendiri nang mengaku lebih nyaman. Kanapa maka sampai kaya itu? Karena urang Islam itu bujur-bujur adil. Urang Islam bukan sekadar kekuasaan, tetapi mereka adalah melaksanaakan hukum Allah. Urang Islam itu kada wani zalim karena takutan lawan Allah. Mereka bukan sebagai penguasa nang berarti aku raja, aku berkuasa sakahandakku, kada kaya itu. Kita ini barataan adalah hamba Allah. Walau kita diberi kekuasaan, tugas kita adalah melaksanakan hukum Allah sebaik-baiknya. Nang hukum Allah Ta'ala itu isinya adalah gasan kabaikan, gasan kadamaian. Di dalam agama Islam itu adalah rahmat isinya. Nah, jadi ketika dilaksanakan maka nyamanlah barataan. Nah, itulah nang dirasaakan. Jadi urang nang kada Islam aja tah marasaakan nikmat sabujurannya apabila hukum Allah nang diberlakukan. Apalagi urang Islam aturannya. Nah, jadi ini satu pelajaran besar lawan kita nih, ketika terutama di negara kita ini urang-urang Islam sendiri masih ragu-ragu apakah apabila kita melaksanakan hukum Allah nyaman atau kada. Nah, itu karena kajahilan banar aja, karena urang negara kita ini banyak banar nang jahil lawan hukum Allah, lawan agamanya sendiri. Nah, jadi perlu kita menjelasakan nah, supaya tahu tuh bahwa agama Allah Ta'ala ini gasan dasar bujur rahmatan lil alamin. Aslim taslam, ujar Nabi, masuk Islamlah, niscaya kamu selamat. Dan artinya bila melaksanakan hukum Allah ini di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Tetapi malah apabila memilih nang lain daripada hukum Islam, sakit di dunia, sakit di akhirat. Nah, ini penting kesadaran-kesadaran nang kaya ini dahulu nah. Nabi kita ketika sudah menetap, jadi di Tabuk, jadi Tabuk itu satu kampung, di situlah Nabi kita berkemah. Nah, menetap nang jumlahnya sekitar 30 ribu tadi tah, baranai di situ. Nah, lalu dari Tabuk inilah Nabi kita mengirim utusan-utusan. Jadi karena dikirim ke kerajaan situ surat, nah, menyerah tadi urang siap untuk bayar jizyah, tunduk di dalam Islam, karena dikirim pulang ke negara. Jadinya banyak negara-negara halus waktu itu. Nang terbesar di antara negara nang ada itu daripada urang Arab itu ngarannya Daumatul Jandal. Jadi Daumatul Jandal itu adalah salah satu nang terbesar itu. Jadi nang tercatatnya ngaran-ngarannya ada Aikah, ada Ailah, macam-macam lah. Salah satunya nang ganal tadi Daumatul Jandal. Itu satu kerajaan nang diutus oleh Nabi waktu itu Sayyidina Khalid ibnul Walid beserta beberapa orang tentara. Ujar Nabi, "Khalid, nah, bawa sekian pasukan, datangi kerajaan Daumatul Jandal." Itu rajanya Ukaidir, ngaran rajanya itu Ukaidir. Kaina ujar Nabi, Ukaidir itu akan keluar, inya tunggu aja. Inya apa ngarannya, kerajaannya itu dikelilingi oleh benteng nang kuat. Tapi ujar Nabi, kaina satu saat inya keluar. Jadi kam hadangi aja di luar, kaina inya keluar Ukaidir itu apabila sudah ada datang kaina anu sapi, sapi liar. Dan inya katuju berburu. Nah, bila inya sudah menyasahi sapi itu tadi, kaina hanyar serang. Itu pasan Nabi lawan siapa tadi? Sayyidina Khalid bin Walid. Padahal ini pulang diketahuilah di Arab itu kadada sapi. Pian biasa melihat sapi di Makkah lah. Begerubak. Sapi itu kada tahan panas nang luar biasa itu, apalagi hadangan makinnya kada tahannya, patuh dilicak. Jadi mun nang di Arab tu kambing lawan unta. Cuma kaya itulah Nabi mamadahakan ini di Arab, inya kaina ada sapi jar Nabi di situ, inya belum melihat sapi itu kada tahan maarit lagi. Urang ahli berburu. Nah, maka dasar bujur. An sampai ka Daumatul Jandal itu urangnya bakurung di dalam benteng, kadada nang kaluarnya. Nah, lalu ditunggui sampai pada malam hari. Malam hari itu malam bulan purnama. Nah, lalu di atas hatap, di atas sutuh itu santailah Raja Ukaidir tadi lawan nang bini, nah, lawan pembesar-pembesarnya. Nah, tiba-tiba aja ada melihat sapi bejurut datangan. Nah, dasar aneh banar itu. Kada tahu sapi di mana, makin baparak, makin baparak sapinya tadi sampai manampuh-nampuh ka lawang benteng ini, ditampuh-tampuh minta kaya model kaya handak minta bukai. Walhasil kada tahan maarit malihat nang kaya ini, ujar nang bini, bininya Ukaidir, "Wahai baginda raja, napa itu malihat lah pian malihat ai, napa itu? Itu sapi ngarannya." Aneh, kada biasa malihat sapi. Pian liatakan aja lah. Kada jar, kada kawa aku maliatakan nang ini, mesti turun. Ayo siapakan tumbak, siapakan alat-alat berburu. Maka turunanlah beserta beberapa orang kawan-kawannya. Lalu babaya dibuka tadi, bukahan sapinya. Nah, bilanya sudah bukah disasahi, babaya manyasahi, sakalinya batamuan lawan, kaluaranlah dari persembunyian Khalid bin Walid. Nah, lalu kada kawa lagi manyasahi sapi, tapaksa bakalahi lawan Khalid bin Walid ini. Dan satumat aja perkalahiannya, maka dikuasailah oleh orang Islam. Nah, bahkan dangsanaknya daripada Ukaidir itu, Hasan ngarannya, itu terbunuh. Nah, lalu ditawanlah raja ini dan beberapa mantri-mantri, pejabat-pejabat pengawal dibawa ke Tabuk, dibawa ke hadapan Rasulullah. Dan sementara tang terbunuh tadi saikung Hasan itu, dangsanaknya daripada Ukaidir itu, diambil pakaiannya oleh Khalid bin Walid sebagai rampasan perang, dibawa jua kepada Rasulullah. Nah, itu nang kisah sahabat-sahabat itu bingung melihat bagusnya pakaian raja. Lain banar sakalinya, kada biasa malihat kain nang kaya itu baiknya, nang terbuat daripada beludru, becampur napa ngarannya, pakaiannya sutra, kemudian bepermata-permata, bebenang amas. Berataan sahabat tu menjapai, berebut menjapai. Oh, kababaikan, kada biasa di saurang nang maklum aja lah sudah, nang saraba murah, saraba kasar. Hanyar malihat nang kaya ini kah pakaian raja, hanyar ini malihat. Nah, lalu Nabi baucap, di situlah nang kata-kata Nabi. Ujar Nabi, "Lamanadilu Sa'ad fil jannah khairun min hadza." Ujar Nabi, sapu tangan atau sarbit gasan lap tangan dah. Sa'ad ibnu Ubadah, ini sahabat nang sudah maninggal tadahulu, nang maninggal di waktu perang Khandaq. Tokoh daripada Aus. Itu sapu tangannya atau sarbit lap tangannya Sa'ad itu lebih baik di surga, itu lebih baik daripada ini. Nah, itu Nabi maingat-ingatakan banar aja supaya kita jangan terpesona dengan apapun nang baik di dunia. Napa haja nang pambaiknya di dunia, itu lebih baik nang paling randah di akhirat. Jadi kan amun sarbit tangan, sapu tangan bahasa kita bantuk makannya kalo lah, ada kalo kita belap tangannya kalo lah, itu paling murah sudah kainnya. Nah, gasan sasapu tangan banar aja. Lawan baju raja itu nang paling baik sudah di dunia, ya tu baik sapu tangan urang di surga. Apalagi baju urang di surga, kaya itu maksudnya. An supaya kita jangan, ya, jangan tertarik lah hati melihat nang di dunia, supaya kita biasa-biasa aja melihat, kada apa-apa aja. Supaya kita jangan dibiasaakan terkagum-kagum melihat apapun nang baik di dunia. Nah, karena nang terkagum-kagum melihat nang di dunia tu, itu kalakuan urang kafir nang kada percaya lawan akhirat. Nah, adapun kita supayanya dari kagum tadi kena dari situlah cinta. Bila sudah cinta, ia nang berusaha menyasahi. Nah, habislah kena waktu kita, tenaga kita, pikiran kita gasan dunia. Jadi makanya salah satu bacaan Nabi apabila melihat sesuatu nang baik daripada dunia, bangunan kah, kendaraan kah, pakaian kah, Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan kecuali kehidupan akhirat. Nah, supaya ampih hati kapingin ini baik dipalihat waktu di sini, kaina amunnya sudah di surga ini kada apa-apa haja. Nah, kaya itu supaya hati kita lakas dingin. Nah, dan kada tapi handak lagi jadinya. Kada haran duit. Kada sakit kapala. Ini aur kapingin aja, apalagi nang pangapinginan banar nih, belum malihat handak, belum malihat handak. An banyaki mambaca Allahumma la aisya illa aisyul akhirah. Nabi pun mangirim surat, nah, lawan raja Romawi itu, yaitu ngarannya Heraklius. Nah, dikirim oleh Nabi surat. Jadi mulai di Tabuk tadi dikirim surat, dikirim Nabi utusan untuk menyampaikan surat daripada Rasulullah. Nah, walaupun sudah pernah dikirim untuk masuk Islam itu manolak. Nah, ada nang ini sama nang surat nang kaya tadi jua, kaya raja-raja nang lain tadi, supaya diberi pilihan, tiga macam pilihan, apakah masuk Islam atau menyerah bayar jizyah atau berperang. Nah, padahal pilihan nang ketiga ini berat banar karena sebenarnya tantara Heraklius itu 100 ribuan. Nah, Nabi 30 ribu, tetapi kaya itulah sudah, kadada istilah takutan. Di dalam hati orang Islam tu nang ditakutani Allah Ta'ala aja pang. Heraklius ketika menerima surat dari Nabi, itu di antaranya kata-katanya lah surat di dalam isi surat Rasulullah itu, "Ad'uka ila jannatin arduhas samawati wal ard." Itu. Ujar Nabi, aku menyeru ini bukan sekadar menyeru supaya ikam berpindah agama, kada. Bukan sekadar melepaskan agama ini pindah ke agama Islam, kada. Tetapi sebenarnya aku menyeru engkau ke surga. Kan membawai masuk Islam itu sama dengan membawai orang masuk surga, ya kalo lah. Jadi ujar Nabi, "Ad'uka ila jannatin." Aku ini menyeru engkau kepada surga. Arduhas samawati wal ard. Nang surga itu luasnya sama lawan tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Pahabisan luas surga itu. Napa haja alam semesta ini masuk dibuat kawa di dalam surga, kalau luasan surga itu. Lalu ujar Heraklius lawan utusan Nabi nih, "Ayo ikam bulik dulu. Kaina ada aja kaina utusanku ka Tabuk situ kaina mengirim balasan suratku." Nah, lalu imbah sudah bulik utusan Rasulullah itu, Heraklius itu memerintahkan kepada anak buahnya, "Coba cari pemuda dari Arab nang jangan orang kita, jangan orang Eropa, jangan orang Romawi, tetapi orang Arab, tetapi nang beragama Nasrani jua, dan pemuda ini nang pintar bujur-bujur, nang cerdas." Nah, lalu dapatlah, karena memang di situ orang-orang Arab dan banyak nang memeluk agama Nasrani, lalu adalah pilihan seorang pemuda, pilihan Tanuhi ngarannya. Nah, lalu ini nang dikirimi surat. Jadi Heraklius menulis surat, atarakan ini, bawaakan ke Tabuk, jurung lawan Nabi Muhammad. An cuma ada pesan-pesan daripada Raja Heraklius. Pertama, ujar Raja Heraklius, perhatiakan kaya apa tanggapannya, komentarnya tentang suratnya sendiri. Kaina ada lah inya manakunakan masalah suratnya nang ini nah. Nang kupingkuti ini nah, ini suratnya. Ada nah, ini ambil, ini jawaban suratku. Kaina kaya apa inya masalah surat-suratnya nang di tanganku nih, kaya apa komentarnya, satu. Kemudian nang kedua, perhatiakan adalah inya kena membicaraakan tentang malam dan siang. Dua itu. Kemudian nang ketiga, pariksa apakah di belakangnya itu ada tanda nang disebut dengan khatamun nubuwah. Nah, tiga macam ini pesan Heraklius lawan pemuda Arab nang bangaran Tanuhi ini. Jadi pertama tadi masalah surat. Apakah inya manakunakan masalah surat? Kemudian nang kedua, apakah inya ada menyebut tentang siang dan malam? Kemudian nang ketiga, teliti apakah bujur di belakangnya ada khatamun nubuwah. Maka tulaklah pemuda Arab ini tadi ke Tabuk, lalu minta izin bertamu lawan Rasulullah, bepadah inya membawakan surat daripada Raja Heraklius. An, maka diizinkanlah bertamuan lawan Nabi, dijurungnyalah surat Heraklius tadi kepada Rasulullah. Imbahnya disambut oleh Rasulullah, itu sebelum Nabi kita membaca, itu Nabi betakun. Ujar Nabi, "Aku handak tahu suratku sendiri kaya apa." Nah, jadi langsung ini nang pertama tadi. Jadi Nabi itu bukan sekadar membaca surat urang, tetapi nang penting kaya apa urang nang dikirimi surat oleh Nabi, kaya apa cara inya menanggapi surat Nabi. Nah, jadi di situ salah satu keistimewaan itu diperhatiakan bujur oleh Nabi. Jadi ujar At-Tanuhi ini, amsakaha. Raja Heraklius itu dipingkutinya aja sampai ulun tulak tadinya masih bepingkutan aja surat pian. Ujar Nabi, adapun Raja Persia. Ada ini kan Raja Romawi. Raja Persia, ujar Nabi, ketika inya menerima suratku, suratku itu langsung dirobek-robeknya. Maka dirobek-robek Allah jualah kerajaannya. Adapun raja ikam, Raja Heraklius, Raja Romawi ini dipegangnya suratku, maka kerajaannya pun akan tetap dipegang, dipertahankan oleh Allah. Nah, dan itu terbukti karena sampai beberapa generasi itu kada pernah kawa direbut oleh nang lain. Nah, nang jelas sampai Heraklius mati tadi tuh, bahkan karena disambung oleh anaknya, itu tetap bertahan kekuasaannya walaupun mundur, mundur, mundur terus. Nah, negara-negara jajahannya direbut oleh orang Islam, tetapi Romawinya sendiri itu bertahan ratusan tahun. Nah, itu jadi cuma berarti sabuting sudah terjawab. Karena, nah, kenapa maka sampai kaya itu tadi Heraklius tuh? Karena Heraklius ini selain daripada Raja Romawi adalah seseorang nang alim, dengan ilmu Taurat dan Injil. Nah, jadi inya menguasai ilmu agama nang ada di dalam Taurat dan Injil. Jadi rupanya di dalam ilmu-ilmu Taurat dan Injil itu dijelasakan bahwa nabi nang terakhir itu sifatnya kaya ini, kaya ini, kaya ini. Salah satunya yaitu tadi, inya bilanya mengirim surat itu, itu sangat diperhatiakan kaya apa tanggapan urang menerima surat sidin, kaya itulah kaina keadaan urang nang menerima surat itu tadi. Apabila inya menghormati, maka cagar dihormati jua. Apabila mahinaakan, cagar dihinaakan jua. Lalu dibacalah oleh Nabi surat Heraklius tadi. Di antara isinya, ujar Heraklius, engkau menyebutkan bahwasanya surga itu adalah luasnya seluas tujuh lapis langit dan bumi. Lalu aku bertanya, di mana letak neraka? Amun bumi, langit, barataan surga, neraka taka mana? Itu pertanyaan Heraklius. Tatawa Nabi mendangar itu. Wahai Tanuhi, ujar Nabi. Nya dibacaakan di hadapan Rasulullah nah. Jadi imbah dibacaakan itu tadi, Nabi langsung tatawa aja, ujar Nabi, wahai Tanuhi, apabila datang siang, malam taka mana? Kaya itu aja pertanyaan, jawaban Nabi kaya itu. Nabi kada menjawab, tetapi betakun pulang. Apabila siang, ujar Nabi, malam taka mana? Kaya itu aja. Cuma bagi Tanuhi tadi kada perlu menjawab, berarti bujur sudah napa nang dipasanakan oleh Raja Heraklius, kaya apa inya menyebut tentang malam dan siang. Inya musti ada itu bila inya nabi terakhir tadi. Jadi pertanyaan-pertanyaan ini tadi nah jawabannya sakalinya ka situ, masalah surga neraka dijawab dengan malam dan siang. Jadi sudah dua terjawab, tinggal sabuting. Nah, nang sabuting ini nang kada kawa inya karena Nabi babaju. Maka handak maliati tadi di belakang Nabi itu ada khatamun nubuwah. Nah, ketika sudah tuntung membaca, ujar Tanuhi, ulun handak umpat bemalam dulu di sinilah, boleh aja lah. Boleh, ujar Nabi. Maka bemalamlah di situ beberapa malam. Nah, tujuannya tadi sebenarnya hendak mencari-cari kesempatan melihat Nabi kada babaju, apa bujur di belakang Nabi ada khatamun nubuwah. Karena kaya itulah tertulis di dalam Taurat dan Injil. Nah, di dalam beberapa hari inilah Nabi kita mamandiri Tanuhi ini tadi. Ikam, ujar Nabi, urang pintar, ikam urang cerdas, ikam malihat keadaan ini nah. Ikam tahu aja sudah kebenaran agama Islam. Ayu lakasi membaca dua kalimah syahadat, ayu lakasi masuk Islam. An dipandiri oleh Nabi, tetapi napa? Tanuhi tadi tetap menolak. An ujarnya, aku ini adalah seorang daripada kaumku. Apabila kaumku masuk Islam, aku umpat. Apabilanya kada, kada. Jadi aku handak mahadang aja dulu. Nah, kaya itulah. Di situ nang Nabi sampat membacaakan ayat, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Artinya hidayah dasar Allah Ta'ala jua nang memberi, kita kada kawa sekadar berusaha. An kita walau keluarga dekat, walau orang nang kita sayangi, nah, lalu kita hendak memberi hidayah dasar kada kawa amun kada Allah Ta'ala. Dan sampai akhirnya Nabi paham, karena si Tanuhi ini katuju di belakang Nabi aja duduk, mahadang-hadang. Nah, lalu diparakakan Nabi, ujar Nabi, ayo baparak sana sini nah. Imbahnya sudah baparak tadi langsung dibukaakan Nabi baju sidin. Nah, Nabi tahu aja walau kada bapadah, tahu bahwa inya handak malihat, dan malihatlah inya tulisan tadi tah. Nah, nang tulisan di belakang Nabi itu tadi, itu sebenarnya adalah bulu awak nang lebih tebal. Jadi bulu awak Nabi itu ada rapat kaya itu tah. Model kan kaya sisingut, kaya janggut, ada kalo lah nang tabalnya atau kaya kaning kita nah. An itulah tulisannya tadi tah. Jadi di situ tapi membentuk tulisan kawa dibaca Allah wahdah la syarikalah Muhammadun abduhu wa rasuluh. Nah, lalu buliklah inya. Nah, lalu minta izin sesudah cukup tadi tanda, buliklah mahadap Raja Heraklius. Lalu dikisahakanlah tentang napa nang ditamuinya tadi, bahwa dikisahakan mulai surat, ditakunakan kisah malam dan siang, bahkan terakhir sudah melihat dasar bujuran ada khatamun nubuwah. Nah, Heraklius sendiri yakin bahwa ini adalah nabi nang bujur. Nah, tetapi kaya itulah tadi permasalahan, napa lagi yo, hidayah ngarannya tah. Nah, Heraklius ini kanapa maka kada masuk Islam? Di situlah permasalahan cinta kepada kekuasaan. Nah, artinya amunnya aku masuk Islam ampih jadi raja. Nah, lalu di antara dua pilihan ini, bila inya kada dapat hidayah tadi, kada sadar bahwa amunnya jadi raja, saapa ada jadi raja di dunia, cagar mati lalu masuk neraka. Baik kita biar aja mati di dunia, lalu kaina jadi kerajaan di akhirat nang luar biasa, amunnya bapikir kaya itu. Tapi inilah perbedaan orang dapat hidayah lawan kada. An orang nang kada dapat hidayah lebih mamilih kerajaan di dunia, kada tahu cagar luput di akhirat. Amunnya kita nang dapat hidayah, tahu nang penting di akhirat kakal di situ jadi raja. Sabanikungan orang nang masuk surga itu dapat sebuah kerajaan, kakanakan ka nang tuha, ka bibinian, ka lalakian, ka urang budak merdeka barataan. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Nah, jadi aturannya tadi cuma kaya itulah. Heraklius mengumpulakan pembesar-pembesarnya, ujar Heraklius, ini nah utusan kita sudah datang dan inya membawa berita kaya ini, kaya ini beritanya, berarti aku yakin bahwa ini adalah nabi nang benar. Ikam barataan tahu haja aku ini ahlinya Taurat, ahlinya Injil. Seluruh nang ada di Taurat dan nang ada di Injil itu persis sebagaimana keadaan orang ini. Muhammad itu benar Rasulullah. Nah, lalu aku menawarakan beberapa pilihan. Pilihan pertama, kita masuk Islam. Langsung menolak berataan, kada mau, ujar nang berataan, kaya itulah, rugi banar kalau kita maninggalakan agama nenek moyang kita ini. Sabaharian kita sudah agama ini, kenapa maka kita bapindah? Hanya sudah kaya itulah tadi, kadada bapikir nang ini bujur, nang ini salah, kaya itu kada tapikir lagi, nang penting pertahanakan sudah kita sabaharian kaya ini. Supan banar kita mun sampai katahuan urang kita bakalah lawan agama hanyar, agama kita tadahulu. Nah, padahal kan masalahnya kebenaran. Biar aja nang salah 100 tahun, 1000 tahun nggak sudah, munnya salah tinggalakan, umpati nang bujur. Nah, lalu manulak. Ujar Heraklius, amunnya ditulak jua nang itu, ada pilihan nang kadua. Yang sebagaimana di dalam surat Nabi tadi, yaitu kita membayar jizyah. Kan kita menyerah aja sudah supaya jangan terjadi peperangan. Ini pun ribut jua pulang. Kada mungkin kita membayar jizyah. Urang nang bayar jizyah lawan kita, kita ini sudah negara terbesar di dunia. Karena memang kaya itu, negara di dunia waktu itu nang besar itu cuma dua, nang pertama Romawi, kemudian nang kedua Persia. Sementara waktu itu Romawi baru aja mengalahakan Persia. Nah, jadi inyalah nang terbesar, Persia kalah waktu itu, hanyar haja berperang. Dan walaupun beberapa tahun nang lalu itu kalah lawan Persia akan nang di surah Ar-Rum itu. Jadi kada mungkin kita, kada mungkin kita harus bayar jizyah. Nah, lalu ujar Raja Heraklius, amunnya kaya itu inilah nang terakhir, pilihan ketiga, walau kita kada masuk Islam, walau kita kada membayar jizyah, cuma kita jangan hakun berperang. Padahal pilihan Nabi nang ketiga kita berperang. Cuma berperang jangan, karena aku yakin bilanya kita berperang mesti kalah. Karena Nabi nang bujur pasti ditolong oleh Allah. Nah, lalu ujar mantri-mantrinya, amun nang kaya ini, kami akur nang katiga ini. Nah, jadi nang pertama dibantah, nang kadua dibantah, kada sapakat, nang katiga sapakat. Nah, lalu di situlah Nabi mahadang-hadang parak 20 hari, lebih setengah bulan. Nabi mahadang-hadang pasukan Heraklius memberikan jawaban, ternyata kadada jawaban. Masuk Islam kada, bayar jizyah kada, bakalahi kada wani. Nah, ditahan, kada boleh ada nang kaluar, kita bersembunyi aja. Nah, dan kaya itulah Nabi kita kada mangarasi lagi karena imbah itu sudah tahabar berita bahwasanya Romawi itu takutan, kada wani kaluar. Nah, dan memang kaya itulah tadi tah. Jadi orang Romawi memang kada hakun masuk Islam, tetapi mereka pun menolak bayar jizyah, tetapi kada wani untuk tampil berperang melawan orang Islam. Dan itu cukup aja sudah bagi Nabi. Nah, sesudah kurang lebih tadi hampir 20 hari atau lebih setengah bulan, itu tuh kalau bacaannya bid'a asyara yauman. Nah, itu lebih daripada setengah bulan, entah 17 atau 18 atau 19 hari. Nah, Nabi kita berada di Tabuk, maka akhirnya diperintahkanlah oleh Nabi untuk bersiap-siap bulikan ke Madinah. Nah, secara umum bulik dengan membawa kemenangan. Nah, karena negara-negara nang jajahannya sudah berpindah kepada dikuasai oleh Islam. Nah, kaya itu di antaranya nang terbesar tadi Daumatul Jandal ngarannya. Han, lalu buliklah Nabi kita beserta rombongan bulikan ke Madinah. Nah, di tengah perjalanan dari Tabuk ke Madinah itu ada beberapa peristiwa. Nang pertama, Ujar Nabi, kita melewati jalan ini, dipadahakan Nabi jalan buliknya. Dan kena ujar Nabi di situ kena ada mata air. Kita akan menemui gunung batu. Nah, di situ kena ada memancar mata air. Kemudian ujar Nabi, kada boleh ada nang maambil banyu di situ. Siapa aja, walau tadahulu datang daripada aku, siapa aja nang tadahulu sampai, kada boleh maambil banyu, liatakan aja banyunya, kecuali kena aku nang pertama kali maambil banyu di situ. Itu pesan Nabi. Lalu bergeraklah pasukan. Ketika sampai di tempat nang itu tadi, beberapa waktu berjalan, sampailah di tempat itu, bebaya dilihat oleh Nabi, sakalinya napa? Sakalinya sudah ada nang maambil banyunya di situ, nang tadahulu sampai. Itulah orang-orang munafik. Nah, jadi mulai di sinilah permasalahan timbul daripada orang-orang munafik. Walaupun sebenarnya memang orang munafik ini bermasalah mulai di awal. Jadi makanya di dalam perang Tabuk ini bukan sekadar pembicaraan perang antara orang Islam dengan Romawi atau jajahan-jajahan Romawi, tetapi sebenarnya permasalahan yang paling besar itu adalah di dalam umat Islam sendiri, yaitu tacampur antara orang beriman dengan orang-orang munafik. Dan di sinilah kaina dinampakakan oleh Allah. Jadi di saat perang Tabuk dan sesudahnya inilah dinampakakan Allah orang-orang munafik. Artinya dibongkar oleh Allah rahasia orang-orang munafik. Nah, lalu kaina makin jelas perbedaan ini Islam, ini beriman, ini munafik. Nah, itu ini di akhir hidup Rasulullah sudah. Nah, dan di sinilah turun surah At-Taubah. Di dalam surah At-Taubah itu isinya Allah membongkar habis orang-orang munafik. Nah, dan satu pelajaran penting lawan kita, bahwasanya di dalam kumpulan-kumpulan orang beriman itu hampir-hampir salawasan itu selalu ada tergabung orang-orang nang kada bujur, orang-orang nang bersifat dengan munafik. Maksudnya supaya kita harus berhati-hati. Nang pertama, hati-hati bahwa diri kita sendiri. Jangan sampai tanpa sadar kita termasuk daripada orang munafik. Satu. Kemudian nang kedua, hati-hati jangan sampai kita terpengaruh lawan orang munafik tadi. Nah, jadi ada orang nang nya munafik ini kada sadar bahwa dirinya munafik tuh, kada sadar. Nah, makanya turun ayat-ayat Al-Quran menjelaskan sifat-sifat supaya tahu. Itu amunnya kita kaina memperhatiakan itulah surah napa tadi? Surah At-Taubah nang disebut surah Bara'ah, Bara'atun minallah. Di situ itu banyak banar Allah mengisahkan kaya apa garang kalakuan-kalakuan orang munafik. Dan maksudnya tuh bagus dipelajari, karena jadi ukuran, oh, kaya ini aku taumpat munafik jua karena kaya ini kelakuannya, aku kaya ini jua, misal kaya itu, supaya kita bertobat, supaya kita ampih. Nah, nang ini tadi nah. Ujar Nabi, jangan diambil-ambil banyunya, mahadang aku pamulaan. Sakalinya baya malihat kada diasinya lagi. Jadi kata-kata Nabi itu kada pernah didangarakannya. Mungkin di hadapan Nabi inya inggih-inggih aja, untuk-untuk aja, tapi kena banyak di belakang dilanggarnya. Nah, makanya ketika Nabi malihat sudah tahu nih, jar Nabi, mesti ada yang sudah maambil. Bukan si anu, wahai Rasulullah, iya am, jar Nabi, munafik, laknatullah, lang itu. Nabi itu jarang-jarang banar melaknat. Artinya mendoakan kada baik tuh jarang-jarang banar Nabi. Makanya Nabi itu bukan la'anan, ya, bukan orang nang katuju melaknat. Tetapi bilanya sampai keluar laknat daripada mulut Rasulullah, itu berarti Nabi sarik banar sudah, memang orang nang pantas dapat laknat Allah. Jadi itu salah satu nang keluar laknat itu di sini. Nang dilaknat ujar Nabi oleh Allah orang-orang nang mendahului aku. Kan karena sebenarnya apa? Itu tadi imbahnya Nabi baudu di situ tadi tuh, walaupun sudah bakas orang tadi tuh, banyunya bebaya titikan asalnya kaya itu nah. Lalu Nabi baudu di situ, imbah sudah baudu berdoa Nabi, lalu ujar sahabat tuh, model kaya ada gempa. Kadang rasa baguyang, kemudian ada suara kaya longsor batu, itu baganal, lalu keluarlah banyu nang saling ganalan. Jadi asalnya banyu titik di apa ngarannya, di sala-sala batu itu menjadi mata air nang daras. Ujar Nabi, jakanya tadi tuh kadada orang munafik nang mandahului, niscaya ini akan menjadi sungai nang saling ganalan di Jazirah Arab. Nah, cuma karena gara-gara itulah tadi tuh salajur kada jadi ada sungai di Arab, tatap gersang. Cuma ujar Nabi, tatap aja ini pengaruhnya besar. Daerah ini akan menjadi daerah paling subur di seluruh jazirah Arab. Dan kaya itulah tadi negeri Tabuk ujar sampai wahini tuh itu daerah pertanian nang paling subur di daerah Arab. Padahal jakanya tadi kadada diambil urang munafik, maka itu jadi sungai, sampai ke Laut Merah, mungkin bisa melalui Madinah, melalui Makkah dan seterusnya, jadi sungai sebagaimana di Afrika ada Sungai Nil. Kemudian lagi di tengah perjalanan, ketika Nabi kita ada melalui Aqabah ngarannya tuh lah. Aqabah itu adalah dataran tinggi. Jadi ada jalan, jalan biasa, lalu kaina ada di pinggir jalan itu dataran tinggi model kaya gunung. Nah, tapi halus saja. Nah, lalu Nabi pun baucap, ujar Nabi, "Jangan ada nang mairingi aku. Aku handak malihat pasukan dari atas. Tarus saja bajalan barataan, biarakan aku." Nah, lalu Nabi mangiau dua orang sahabat, Hudzaifah ibnul Yaman, kemudian Ammar bin Yasir. Dua orang, ya, dua orang pemuda inilah nang biasa mengawani Rasulullah. Ujar Nabi, "Wahai Hudzaifah, iringi aku. Wahai Ammar, iringi aku." Nah, lalu Nabi naiklah ke atas, ke atas napa ngarannya tadi, dataran nang tinggi tadi, lalu pasukan lalu di bawah. Nah, pada saat itu ada segolongan orang munafik nang malihat Nabi kita di atas tadi, mulai jauh-jauhnya banyak banar kan pasukan 30.000. Nah, lalu ada nang malihat Nabi sedang di atas dikawal oleh dua orang. Lalu ada orang nang munafik ini baucap lawan kawannya itu, "Nah, coba lihati. Kada biasa lagi kita malihat inya tapisah, Nabi Muhammad nih tapisah daripada pasukan. Ayo tampulu tapisah, kita datangi." Maka mendatangilah sebanyak 14 orang munafik dari Bani Tamim ngarannya. Lalu mereka menutupi muha dengan kain. Ya, ketika kelihatan mata banar aja. Lalu 14 orang ini baparak lawan Nabi. Maksudnya kada lain adalah kaina handak mamipit Nabi supaya Nabi tagugur ke bawah, supaya Nabi mati. Nah, jadi bermaksud handak membunuh Rasulullah. Nah, lalu ini ba-14 ini baparak. Maka tadi Nabi sudah kada mambariakan, ujar Nabi, "Jangan diiringi, biar aja aku lawan dua orang ini aja pengawal ini ke atas." Lalu ketika Nabi manoleh melihat di belakang ada orang nang bajalan bakuda sabujurnya tuh. Beberapa orang ini baparak, maka kalihatan oleh sahabat Hudzaifah ibnul Yaman bahwa melihat muha Nabi itu sarik. Nah, Nabi ini cangang ka situ sambil sarik. Melihat Nabi sarik tadi, langsung aja Hudzaifah ini mendatangi orang tadi. Nang 14 orang ini, padahal tungkat aja di tangan. Jadi kebetulan ada tungkat, disasahilah nang 14 ini dengan tungkat. Nang 14 ini bukahan. Melihat tungkat aja takutan sekalinya, bukahan ke 14-nya ini. Nah, lalu babuliklah pulang Hudzaifah mendatangi Rasulullah, "Wahai Hudzaifah," ujar Nabi, "tahulah ikam siapa itu?" "Kada tahu." "Itu kelihatannya bubuhan Bani Tamim itu," ujar Nabi, "urang munafik berataan. Tahulah ikam tujuannya?" "Kada tahu." "Inya handak manunjul aku, handak manggugurakan, handak mambunuh aku." Di sinilah nang Nabi kita mamadahakan, "Ikam tahulah ngarannya?" ujar Nabi lawan Hudzaifah. "Kada tahu." "Ngarannya nang pertama si Anu bin si Anu, nang kedua si Anu bin si Anu," sampai ke 14-nya dipadahakan oleh Nabi. Inilah nang kanapa Hudzaifah ibnul Yaman itu disebut sahibu sirri Rasulillah, orang nang menyimpan rahasia Rasulullah. Nah, jadi Nabi itu diberitahu oleh Allah ngaran-ngaran orang munafik. Nah, salah satunya nang bermaksud handak membunuh sidin tadi, tetapi dipadahakan lawan orang nang pintar menyimpan rahasia. Nah, makanya kadada nang tahunya selain daripada Hudzaifah, bahkan nang saikung Ammar bin Yasir pun kada dipadahakan Nabi. Dan Hudzaifah kada pernah membicarakan kepada siapa pun nang batakun. Karena rahasia, itulah keistimewaannya tuh. Sampai Sayyidina Umar aja kayak ini aja, "Aku kada, aku tahu aja, biar aku betakun siapa-siapa. Ikam mesti kada hakun menyambat," ujar Sayyidina Umar. "Aku sabuting aja pertanyaan nah, ngaranku tabuat di situ kadakah?" Itu aja. "Kada," ujar Hudzaifah, "pian nyata banar kada tabuat." "Alhamdulillah ya, aku itu aja. Aku kada handak tahu jua siapa-siapa orangnya." Cuma Sayyidina Umar sendiri, nya kaina di dalam surah At-Taubah itu ada jua larangan Allah daripada manyambahyangakan orang munafik. Jadi Sayyidina Umar tamasuk nang apabila ada orang meninggal, itu balilihat dahulu apakah Hudzaifah umpat manyambahyangakan atau kada. Betakun kada wani, itu masuk munafik kah kada? Kada, diliatakan aja, dan itu biasa sahabat sudah tah. Samasa Huzaifah ibnul Yaman ini hidup kaya itulah, bilanya ada kamatian, lalu Huzaifah bajauh, kada handak umpat menyamiakan. Sahabat-sahabat cuma nang tahu aja pang, kada umpat jua tah. Kan berarti urang munafik. Ngan karena memang ada larangan daripada Allah Ta'ala. Jangan menyambahyangakan, jangan mandoakan. Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada. Janganlah kamu menyambahyangkan atas salah seorang daripada mereka yang mati selama-lamanya. Wala taqum ala qabrih. Jangan kamu berdiri di atas kuburnya. Innahum kafaru billah. Karena sesungguhnya mereka itu kafir kepada Allah wa rasulihi. Wa matu wa hum fasiqun, dan mati mereka dalam keadaan fasik. Nah, lalu samalam ada kisah di antara orang-orang nang kada umpat perang Tabuk. Nang pertama, orang-orang munafik. Kemudian nang kedua, orang-orang baiman tatapi dasar uzur. Nah, ada nang garing, ada nang kana panyakit, ada nang tuha banar, macam-macam. Ada munafik, itu memang dasar kada handak umpat. Nah, cuma ada tiga orang daripada orang baiman nang sabujurannya bukan munafik, tatapi mereka itu karena semangat nang lemah, atau bahasa kita mungkin karena kulir dan kaina-kaina, sampai akhirnya talambat salajur kada jadi tulak. Nah, tiga orang inilah nang dikisahakan disebut di dalam Al-Quran. Nah, sudah ada ngaran-ngarannya pada minggu nang lalu, siapa-siapa itu ngarannya. Nang pertama Ka'ab bin Malik. Kemudian nang kedua Murarah ibnu Rabi. Kemudian nang ketiga Hilal bin Umayyah. Ya kalo lah, kada salah kaya itulah. Nah, ini kena nang mangisahakan, ini hadisnya ini sahih di dalam hadis Bukhari dan Muslim. Itu nang mangisahakan Ka'ab bin Malik. Nah, Ka'ab bin Malik ini adalah salah seorang sahabat nang mulia sabujurannya. Dan bahkan Ka'ab bin Malik ini adalah salah satu daripada orang Madinah, orang Ansar nang tamasuk tadahulu masuk Islam. Nah, jadi ketika Nabi kita mengutus Mus'ab bin Umair ke Madinah, nah, seorang pemuda daripada orang Mekah nang diutus oleh Nabi berdakwah di Madinah, itu salah satunya nang masuk Islam di tangan Mus'ab bin Umair itu adalah seorang pemuda jua, ngarannya Ka'ab bin Malik. Nah, dan Ka'ab bin Malik inilah pada tahun berikutnya itu tulakan ke Mekah, bertemu dengan Rasulullah di Mina, lalu umpat baiat Aqabah. Dan bahkan ini salah satu daripada nang menggembiraakan Rasulullah. Jadi ketika ini menghadap lawan Rasulullah pamulaan, lalu ditakuni Nabi, "Siapa ngaran ikam?" Ujar nang pamuda ini, "Ngaran ulun Ka'ab bin Malik." Itu kalihatan ujar, dan aku, ujar Ka'ab, kada pernah lupa peristiwa itu. Pamulaan betamu Nabi, lalu Nabi betakun, "Siapa ngaran ikam?" Lalu kujawab, "Ka'ab bin Malik." Lalu Nabi kita itu terlihat gembira luar biasa ketika Nabi berkata, "Asy-syair." Nah, satu kata itu aja, "Asy-syair," ujar Nabi. Artinya, Ka'ab bin Malik nang penyair itu kah? Jadi Nabi sudah tahu ada seorang penyair di Madinah ngarannya Ka'ab bin Malik. Jadi kalau zaman bahari itu penyair-penyair itu adalah orang nang paling terkenal. Anjaka bahasa orang wayah ini selebriti. Jadi di mana aja kalau di Makkah penyairnya ini, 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 nang paling hebat ini, nomor dua ini, nomor tiga ini. Kalau di Madinah itu penyairnya ini, ini, ini. Salah satunya adalah nang masih anum banar lagi, ngarannya Ka'ab bin Malik. Itu terkenal. Kan sampai Rasulullah tahu. Jadi ketika mendengar Ka'ab bin Malik itu, ujar Ka'ab ini, aku melihat muha Rasulullah itu langsung cerah sambil betakun, "Asy-syair?" Qultu, "Na'am, inggih, ya ulun urangnya." Gembira banar Rasulullah. Han, kenapa? Karena ada seorang penyair nang sudah masuk Islam. Han, walaupun sebelumnya ada sudah saikung nang bangaran Abdullah ibnu Rawaha. Han, kemudian kaina ada nang tatuha, nang tadudi ngarannya Hasan bin Sabit. Han, bahkan ada lagi beberapa orang penyair nang lain, ada Ka'ab ibnu Zuhair ngarannya jua. Nah, kemudian pulang, kenapa maka Nabi itu gembira banar ketika ada seorang penyair masuk Islam? Karena bahari sarana dakwah itu salah satunya nang paling utama adalah melewati syair. Nah, jadi artinya Nabi memang mementingkan sarana dakwah. Arti sarana itu alat supaya dakwah itu lebih tersebar. Bahari kadada TV, kadada radio, kadada macam-macam, kadada internet, kadada surat kabar, kadada majalah. Jadi salah satunya tadi, bahkan mungkin hampir bisa dikatakan satu-satunya alat itu adalah melewati syair. Kan, jadi Nabi mementingakan itu. Jadi dari sinilah maka ulama-ulama kita mengambil bahwasanya kemajuan teknologi di dalam sosial media karena itu penting untuk dimanfaatkan sebagai sarana dakwah. Jadi kiasnya ke situ, Nabi bahari menggunakan syair sebagai alat dakwah. Maka seharusnya ulama-ulama wayah ini jangan menyia-nyiakan apapun nang bisa dijadikan sarana untuk menyebarkan dakwah. Kan termasuk nang bangaran sekarang ini disebut dengan sosial media. Nah, nang disingkat dengan sosmed. Manfaatakan aja itu. Jadi napa-apakah ngarannya tadi itu, ada Facebook ngarannya, ada napa lagi, ada YouTube ngarannya, ya kalau lah, ada live streaming, ulah aja situ silahkan. Asal nang penting niat kita napa? Niat kita supaya dakwah makin tersebar, supaya orang makin tahu tentang agama Islam. Kan dengan harapan mudah-mudahan kena semakin timbul kesadaran. Kan lalu kita taumpat di dalam pahala dakwah. Kan itu aja nang penting, niat aja lagi. Jadi kada tasalah tadi tuh, kada tasalah menggunakan alat-alat media ini, nang baik nang tertulis ataupun elektronik ngarannya tuh, silahkan aja, itu bagus digunakan gasan dakwah. Tetapi niat kita dakwah tadi, bukan cari popularitas. Nya ada jua orang nang baulah ke sini, dikirim anu, dikirim anu supaya banyak undangan kena nya, makin banyak nang manyaru, makin terkenal aku, makin banyak amplop. Nah, itu lain am sudah, itu kada karena Allah ngarannya. Ini kada ada urusan bisnis, kada ada urusan mencari, urusannya supaya agama Allah lebih dipelajari, lebih diketahui, supaya hukum-hukum Allah lebih disadari orang, kesadaran kepada agama semakin meningkat. Kayak itu aja dah, kada ada mencari popularitas, kada perlu, mencari dunia kada perlu. Amun handak nang dicari ridho Allah Ta'ala aja. Amun handak dicari menyenangkan hati Rasulullah, kaya itu aja. Amunnya handak dicari supaya guru kita suka kita menerusakan ajaran-ajaran sidin, itu aja. Nah, itu satu pelajaran juga kisah Ka'ab bin Malik nih. Nah, ujar Ka'ab bin Malik itu, nang paling membanggaakan di dalam hidupku adalah aku taumpat orang-orang nang pertama memeluk Islam, artinya di awal-awal untuk ukuran orang Madinah. Nah, dan termasuk orang nang umpat berbai'ah dengan bai'ah Aqabah kepada Rasulullah. Dan sesudah itu, ketika Nabi kita hijrah, nang taumpat orang nang malazimi lawan Rasulullah. Dan kecuali ujar sidin, aku sabuting aja nang kada umpat, yaitu perang Badar. Karena di waktu perang Badar itu memang Rasulullah kada mewajibakan. Jadi waktu itu perang Badar itu kada wajib, belum ada kewajiban perang lagi, bahkan itu ajakan biasa aja, ujar Nabi, aku handak menyampuk kafilah dagang Abu Sufyan nang datang dari Syam. Nya ada habar nih bahwa Abu Sufyan itu datang dengan sekitar 50 orang. Ya, siapa nang handak, aku handak maambilakan harta bubuhan muhajirin nang dirampasnya orang kafir Quraisy. Dan maka berangkatlah 300 orang, 313. Dan itu siapa handak aja, Ka'ab termasuk nang kada umpat. Dan kada apa-apa, Nabi kada sarik waktu itu karena memang kada wajib. Dan walaupun ternyata sesudah itu Abu Sufyan itu memberi habar ke Mekah sedang diserang oleh pasukan Islam, lalu Abu Jahal mengirim pasukan kurang lebih 1000, dan lalu terjadilah perang Badar. Lalu sesudah itu, tahun berikutnya itu diwajibakan perang, ujar Ka'ab, aku kada pernah tatinggal. Saban kalian mulai perang Uhud sampai nang terakhir Fathu Makkah umpat, perang Hunain umpat, dan perang Taif umpat. Kecuali di waktu perang Tabuk. Nah, di sinilah kisah ini tadi bermula. Nah, ketika perang Tabuk tadi nang sasakitannya musim panas, ini termasuk nang kulir banar. Han, padahal sudah diumumakan oleh Nabi, ujar Nabi, kita bersiap-siap. Han, lalu aku asa kapingin ai bersiap-siap, cuma imbahnya sudah bulik ka rumah, berabah, guring. Ah, kaina-kaina kawa haja lagi, masih banyak haja waktu. Han, kaina isuk soalnya malihat Nabi maingat-ingatakan pulang, ayolah jar Nabi, siapakan, kita parak sudah berangkat. Bahkan Nabi manyaru kepada sahabat-sahabat untuk menyumbang harta. Han, sampai diucapan Nabi, siapa nah jar Nabi nang hakun maungkusiakan pasukanku ini nah. Balasannya surga. Kata-kata Nabi kaitu aja lagi, kada alang-alang lagi. Ayo siapa hakun mambari, manyumbang gasan jaisyul usrah, gasan tantara nang sulit ini, nah kaina pahalanya surga. Nah, di situlah nang kisah Sayyidina Utsman menyumbang 100 unta dengan segala perlengkapannya. Kaina menyumbang pulang 100 pulang, 100 pulang. Han, bahkan sampai 200 kuda sesudah itu. Bulik pulang aku ka rumah, ujar Ka'ab. Guring pulang. Sampai akhirnya aku mendangar Nabi sudah tulakan ja. Ya tu masih kulir aja lagi. Ah, kada apa-apa jua, sampat aja kaina aku tadudi, aku satumat ha kawa aja manyusul. Han, 2 hari, 3 hari. Sampai akhirnya sudah kadada lagi beritanya, saurang asik dengan, nah, inilah nang bahayanya. Ini satu pelajaran lawan kita. Bila inya kita kulir, semangat lemah di dalam perjuangan umpat agama Islam, di dalam umpat berjuang membantu membela agama Islam, itu pahabisannya kaina kita tatinggal. Nah, jadi maksudnya jangan sampai diturutakan kaina, kaina. Contoh mengaji aja kaitu tah. Mendangar aja sudah urang mengaji, tulakan urang cuma kaina-kaina dahulu. Ah, inya kada sakali ini aja, minggu ini aku aur, minggu dudi. Minggu dudi kaina aur pulang, napa apakah pulang satahunan ari, tatap aja kada tatulak aja mengaji. Kaya itulah kaina ibadah-ibadah nang lain tu, napa apakah. Han, jadi amun kada digasut makalahan kada digasak. Han, dan ini bahayanya, kada tah. Inilah nang dialami oleh sahabat Nabi Ka'ab bin Malik. Han, sampai beberapa hari kan ini kurang lebih, ya mungkin sabulan atau lebih sadikit tadi tah. Akhirnya tanpa terasa Nabi datang saurang, maka kadada kakaruan pakulih napa-apa. Han, sampai mendangar bahwa Nabi sudah bulikan. Han, bahkan sudah sampai berita bahwasanya Nabi sudah di jalan, han, handak bulik. Nah, cuma ada lagi satu berita ketika Nabi sudah parak lawan Madinah, itu Nabi mengutus dua orang sahabat badahulu. Nah, ini pulang nih ada satu kisah jua tambahan. Dan itu ada jua kisahnya di dalam surah At-Taubah. Disuruh Nabi dua orang ini bulik badahulu, tetapi bukan ke Madinah, tetapi ke Quba. Jadi memang talalui kaina Quba, masuk jalan Quba. Nah, tetapi ujar Nabi di situ ada masjid nang hanyar haja dibangun oleh urang munafik. Nah, ngarannya Masjid Dirar kalau Nabi menyebut. Masjid Dirar itu dibangun oleh bubuhan munafik, buhan Abdullah bin Ubay bin Salul dan Abu Amir Ar-Rahib atau Al-Fasik kalau Nabi kita menyebut. Itu gasan persiapan kumpulan urang-urang munafik. Nah, lalu disuruh Nabi datangi nang badua dan bakar, ujar Nabi, masjid itu. Nah, jadi nang badua inilah galu urang-urang di Quba itu, napa maka dibakar? Ini aku perintah Rasulullah. Nah, sudah kaya itu dan kadada nang waninya karena sebentar lagi Nabi dan pasukannya 30.000 datang. Nah, jadi itulah kisah Masjid Dirar. Nah, Masjid Dirar itu kalau kita ke Masjid Quba, sebenarnya ya kada jauh daripada Masjid Quba, di belakang Masjid Quba beberapa puluh meter lah. Nah, nang wayahini di situ kebun kurma aja. Jadi di sekitar kebun kurma itulah Masjid Dirar, masjid urang munafik, masjid pemecah belah. Sabujurannya, jadi sudah disuruh bersatu aja di Masjid Quba itu tadi, لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Nah, masjid nang sejak pertama dibangun dengan dasar takwa, itu lebih berhak Rasulullah berdiri di situ. Artinya Nabi kada diberiakan Allah umpatan di Masjid Dirar tadi. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. Nah, itu larangan Allah, jangan kamu berdiri di situ selama-lamanya. Maka disuruhlah oleh Nabi dihancur. Nah, kemudian ketika Nabi sudah sampai ke Madinah, itu biasa Nabi saban kalian apabila datang dari bepergian jauh, datang musafir, itu Nabi langsung masuk ke masjid. Jadi Nabi kada mau ke rumah. Nabi mesti ke masjid, lalu sambahyanglah dua rakaat. Nah, Nabi sambahyang sunat habis bepergian ini. Nah, lalu duduk Nabi di masjid. Nah, imbah sudah duduk lalu menerima tamu Nabi kita. Lalu masing-masing urang datangan. Nah, nang pertama-tama datangan itu adalah urang-urang munafik nang kada umpat. Jadi munafik ni ada nang umpat, ada nang kada umpat. Nah, dan nang kada umpat inilah nang datang dengan bermacam-macam uzur nang dusta. Jadi, ya, wahai Rasulullah, ulun minta maaf banar kada kawa umpat lawan pian. Ulun ini, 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 ini alasannya. An, ulun minta ampun, doaakan ulun mudahan diampuni Allah. An, barataan ditarima oleh Nabi, disalami Nabi, didoakan Nabi, mudahan ikam diampuni Allah. Labih 80 orang. Nah, kaya itu aja. Jadi banyak banar ya, nah. Sampai akhirnya ujar Ka'ab bin Malik, tibalah giliranku. Nah, cuma ini berbeda lawan nang 86 orang tadi, nah. Nang ini urang baiman. Aku sampat tapikir handak jua baulah alasan. Dan amun aku handak baalasan, nyaman aja mancari alasan ini, 1002, 1003 alasan kawa. Apalagi 1001 aja. Kan amun kita nih, pian kada handak mangaji hari ini nah. Ada kalu alasan? Barang aja. Sakit kapala kah? Kada banyak baduit kah? Barang aja. Napa apa kah? 1001 alasan tuh kawa dicari. Cuma permasalahannya, dan ini nang paling penting, aku kada handak bakaramput. Itu aja sabuting aja. Dan pembicaraan kita, pelajaran daripada kisah Ka'ab bin Malik nang disebutkan di dalam Al-Quran, itu adalah intisarinya adalah keuntungan jujur, berkata benar, berkat benar. Nah, di sini pelajaran nang penting tuh, urang Islam itu kada badusta. Urang munafik berdusta. Walaupun dengan dusta itu mereka selamat di dunia, tetapi kada pernah selamat di akhirat. Nah, ini akibatnya. Jadi satu pelajaran nang penting bagi kita kaya ini. Urang baiman itu kada mau bakaramput. Walau sakit akibatnya. Sasakit apapun ditanggung resikonya. Bahasa kita, salah saurang jua pang, sudah diakui aja dan tarimalah resikonya. Dan itulah nang terjadi. Makanya ketika aku menghadap lawan Rasulullah, itu ujar Ka'ab, itu nang pertama Rasulullah langsung tersenyum dengan senyuman urang nang marah. Nah, kaya apakah? Senyum jua, tapi kelihatan senyum urang nang sarik. Kaya apa hati nih sahabat nah. Padahal aku tadi sudah baniat, aku nang kakaya apakah, aku mesti jujur. Aku kada handak bakaramput. Tahu ini bakaramput aja nang 86 orang nang tadahulu nih bakaramput aja barataan. Kan cuma aku kada handak napapun resikonya. Karena ini sudah mangaku kasalahan aku pang kaina. Nang kulir tadi lalu diturutakan, lalu kaina-kaina sampai tuntung. Kan padahal wajib hukumnya berperang itu tadi. Lalu langsung aja pertanyaan Rasulullah, "Ma khallafaka anna?" Apa nang menyebabkan ikam kada umpat, wahai Ka'ab? Napa maka kada umpat? Kaya itu aja pertanyaan Nabi tuh. Apa alasan ikam kada umpat? Lalu ujar Ka'ab, "Wahai Rasulullah, ulun ini nah amunnya handak bakaramput kaya urang-urang nang bakaramput kawa ai jua, cuma ulun indah. Ulun handak berkata sebenarnya aja. Ulun kadada baisian alasan apa-apa. Amun dipadahakan sihat, paling sihat ulun wayah ini. Kalu dipadahakan masalah harta, paling banyak harta wayah ini. Artinya ulun pernah aja garing, pernah, cuma waktu ini nah sadikit kadada garing. Pernah aja kada baduit, cuma wayah ini malah panyunyugihnya ulun tuh ya wayah ini. Kada pernah ulun baisian dua ikung tunggangan kuda lawan unta langkap, wayah ini kuda ada, unta ada wayah ini. Jadi marganya marga ulun kulir banar aja tadi dah, marga ulun maremehakan, marga kaina-kaina." Lalu napa ujar Nabi? "Wa amma hadza la sadaq." Ujar Nabi, "Nang ini bujur, kata-katanya nang ini bujur." Itu Nabi maisyaratakan bahwa nang lain tu karamput. Tapi anehnya tadi malah nang Nabi tahu karamput tadi dimaafakan oleh Nabi. Kanapa? Karena sebenarnya Nabi itu memberi, napa ngarannya, menghukum sesuai dengan nang zahir. Jadi artinya amunnya bakaramput itu urusan inya, inya bapadah ulun ini ini, ya sudah, amunnya kaya itu tamasuk berarti uzur nang dibulihakan, ya kada apa-apa. Kan kaya itu aja, dan itulah nang dicari urang munafik, bahkan urang munafik itu basumpah dengan nama Allah. Barataan nang 86 orang itu basumpah, "Demi Allah, wahai Rasulullah, wallahi, ulun kaya ini, kaya ini, kaya ini." Ditarimalah oleh Nabi. Kan cuma itu urusan inya kena barataan nang basumpah palsu itu. Han ada ini urang baiman tadi mangaku aja. Han walaupun akibatnya pahit. Ujar Nabi, sudah bulik kam. Han tunggu apa keputusan Allah. Han kaya itu. Han lalu imbah itu diumumakanlah oleh Nabi. Ujar Nabi lawan sahabat-sahabat barataan, jangan dipandiri, jangan dikawani, jangan bergaul dengan tiga orang. Nah, jadi ternyata Ka'ab itu bukan hanya saikung, bahkan Ka'ab batakun, adalah urang nang kaya aku jar lawan nang lain, ada jar urang badua kawan ikam sama mangaku kadada alasan napa-apa. An ngarannya tadi nang partama Hilal ibnu Umayyah, kamudian nang kadua Murarah ibnu Rabi. Cuma nang badua ini tuha-tuha. Han itu urang tuha tu tatap aja pulang kada napa ngarannya tadi, masih sanggup tapinya, masih sanggup beperang tapi kada umpat. Han yaitu sama dapat hukuman muqata'ah ngarannya, hukumannya itu yaitu kada bulih dikawani. Jadi dikucilkan ngarannya nih. Bapandir aja kada bulih. Han dan sakalinya sakit banar kada dikawani urang tadi, sakit banar. Jadi ujar Ka'ab ini nang bakisah tah, aku kamana haja tah mangucap salam ya tuh urang kadada nang hakun manjawab. Han kurawa kadada nang manyahuti karena barataan dilarang ujar Nabi jangan dipandiri. Sakalinya sakit banar. Itulah nang disebutkan di dalam Al-Quran itu hatta idza dhaqat bihimul ardu bima rahubat. Artinya dunia itu terasa sempit. Wa 'alas salasatil ladzina khullifu hatta idza dhaqat 'alaihimul ardu bima rahubat wa dhaqat 'alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a minallahi illa ilaih tsumma taba 'alaihim liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Dan terhadap tiga orang yang ditangguhkan penerimaan taubat mereka, hingga apabila bumi telah menjadi sempit bagi mereka, padahal bumi itu luas, dan jiwa mereka pun telah sempit pula terasa oleh mereka. Serta mereka telah mengetahui bahwa tidak ada tempat lari dari siksa Allah melainkan kepada-Nya saja. Kan kaya itu tadi, asa sempit dunia nih. Kamana haja asa saraba luput haja, sampai diri saurang haja tuh terasa dada nih, terasa sempit, bahinak, rasa ngalih. Dan ini berlangsung secara keseluruhan, totalnya hukuman ini 50 hari. Nang kadada nang mamandiri tadi tah. Adapun nang dua orang tadi nang sudah tuha-tuha itu langsung manangis saja imbah sudah dapat berita itu dan kada kaluar rumah, di sajadah haja siang malam manangis saja gawian. Adapun aku, ujar Ka'ab, aku ini paling anum, masih remaja lagi, walaupun sudah babini jua. Tetapi aku masih anum dan aku tatap haja turun ka masjid saban waktu, umpat haja sambahyang di balakang Nabi, walau kadada nang memparduliakan. Bahkan aku bahanu baparak lawan Nabi. Nabi, ujar anu, kuparhatiakan bilanya aku lagi sambahyang, Nabi cangang lawan aku. Tapi kena bilanya kucangangi Nabi langsung manulih ka lain. Artinya Nabi maras saja sabujurnya malihat sahabat ini nah. Nah, tetapi kaya itulah Allah nang mamarintah ini, kada boleh dihubungi urang ini. Di dalam 40 hari itu, 40 dahulu nih lah, 40 hari nang pertama. Di dalam 40 hari nang pertama itu, peristiwanya, aku mendapatakan surat dari raja di Syria. Jadi salah satu raja di Syria, di negeri Syam, itu ada bakirim surat. Jadi aneh, tahu kada, bakawan kada, tiba-tiba dapat surat daripada raja di Syria. Isinya surat dari raja anu kepada Ka'ab bin Malik. Aku mendengar berita bahwa engkau telah dikucilkan oleh pemimpin engkau, Nabi Muhammad. Datanglah ke negeri kami, maka kamu akan kami muliakan. Ujar Ka'ab, ini tatambahan ujian, tatambahan bala. Aku sudah dikucilakan oleh Nabi dan sahabat-sahabat, sekarang aku diuji supaya bagabung lawan urang kafir. Han langsung surat itu dibawa ka dapur, dibanam. Aku kada handak. Gasan napa bagabung lawan urang kafir, walau dibaikinya, walau dikawaninya, aku lebih baik karena urang baiman. Han kaya itu tadi tuh, kada parduli, kadada mancari kamuliaan apa-apa. Artinya lebih baik kita hina di dalam Islam daripada mulia di dalam kafir. Diulah urang jadi napa, mantri napa di situ, tapi kafir. Baik kita di sini hina sahina-hinanya, tapi tatap diakui sebagai urang baiman. Dan ketika sampai 40 hari, nah, datang utusan Rasulullah. Ini hanyar 40 hari. Datang utusan, dikira ini bahwa sudah dimaafakan, sakalinya kada. Ujar utusan ini, Rasulullah memerintahkan kepada ikam supaya bini ikam dipisah, kada boleh lagi bakumpul bini pulang. Lan lalu ku betakun jadi suruh Nabi ditalaka biniku, kada. Pokoknya jangan bakumpul aja, itu aja perintahnya. Lalu kusuruh bini, ayo bini ikam bulik ka lawan ka rumah keluarga ikam. Rasulullah menyuruh. Kaina, tapi kada ditalak sampai kaina ada perintah dari Allah. Ini menambah-nambah kesedihan bilang nang berurai air mata haja Kaab ni, apalagi nang tuha tadi. Nang bangaran siapa tadi, Hilal. Hilal bin Umayyah itu umur sidin sudah hampir 80 tahun. Sama aja jua. Bahkan nang bininya Hilal ini ketika dapat berita datang kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, Hilal ini urang tuha, inya kada kawa napa-apa, bemasak kada bisa, betetapas kada bisa, dan inya kada ada baisian pambantu. Bulihlah ulun menjadi pelayannya, tukang masakakan, bakadam banar aja." Ujar Nabi, "Silahkan, tapi kada boleh bakumpul. Mulai pian larang dihubungi, inya sudah kada kawa, kada pernah manyirit lagi lawan ulun, aur menangis aja, bakumpul kada kaubar lagi, apalagi udah tuha jua." Kan kaya itulah keadaannya tah. Dan itu berlangsung 10 hari pulang, jadi totalnya jumlahnya 50 hari. Nah, di hari nang ka-50 lah, itu ketika tuntung sambahyang subuh, ujar anu nih, aku sudah nang, ya sebagaimana nang disebutkan di dalam Al-Quran tadi tah, nang حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت, dunia ini terasa sempit sudah. Bahkan ini bahinak aja rasa ngalih. Malam hari itu, subuh itu aku sambahyang saurangan di atas sutuh. Di situlah lagi nih mamohon lawan Allah Ta'ala aja lagi, "Ya Allah, kada kawa napa-apa lagi ulun, kada pian aja lagi nang mamaapakan." Tiba-tiba aja terdengar tariakan, "أبشر يا كعب." Nah, artinya, "Hai, kabar gembira, wahai Ka'ab, ikam sudah diterima Allah tubat ikam." Itulah aku langsung sujud syukur aja mendangar ini orang bakuriak dari jauh. Nah, langsung aku datangi ke masjid, ternyata di situ Nabi dan sahabat-sahabat sudah menunggu kedatangan aku. Jadi inilah kisah diterima taubatnya Ka'ab bin Malik dan kawan-kawan. Dan itulah kena ada sambungan ayat itu nang خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Nah, lalu di antaranya disuruh oleh Allah untuk tebusannya Ka'ab dan lain-lain itu untuk menyerahkan sepertiga daripada harta sebagai tebusan. Jadi itu satu pelajaran jua pulang walaupun kada wajib. Nah, tetapi ketika kita merasa tasalah, nah, lalu kita bertobat kepada Allah, itu selain daripada tobat, istighfar, itu bagus disertai dengan sedekah. Nah, sebagai tebusan lah. Karena napa tadi? Karena kesalahan itu akibat aur lawan dunia. Nah, jadi bahkan amun Ka'ab dan kawan-kawan tuh handak menyuruh barataan harta ini ambil aja wahai Rasulullah, gara-gara dunia inilah kami nang sampai kaya ini. Kada, ujar Nabi, aku kada disuruh mengambil kecuali sepertiga. Nah, jadi lalu diambillah oleh Nabi sepertiga dan dibagi-bagi kepada fakir miskin. Nah, tetapi tadi nang utama sesudah itu adalah terbongkarnya orang-orang munafik. Nah, orang-orang munafik tadi walaupun Nabi memaapakan, cuma Allah nang memerintah. Nah, pada satu hari, kaya itu tuh lah, beberapa hari kemudian pada waktu itu tuh, itu Nabi kita menyebutkan, Nabi naik ke atas mimbar tuntung sambahyang, ujar Nabi, "إن فيكم منافقين." Ketahuilah bahwa di tengah-tengah kalian ini banyak orang munafik. Nah, Nabi blak-blakan kaya itu sudah. Jadi di sini nang belum pernah ada kejadian sebelumnya Nabi menyebutakan kaya itu. Dan walaupun sahabat tahu aja bahwa banyak orang munafik, cuma kada pernah nang blak-blakan ngarannya. Ujar Nabi, "Barang siapa aku sebut namanya supaya berdiri dan keluar dari masjid." Maka disebutkanlah oleh Nabi, "فليقم فلان بن فلان." Berdirilah si anu bin si anu, berdiri, keluar, jar Nabi, keluar. Itu ngarannya napa? Ifdah ngarannya. Kalau ifdah itu artinya dibongkar rahasia. Jadi kada kawa ditutup-tutupi lagi. Itu lebih 30 orang pada waktu itu nang kebetulan ada di masjid dikaluarakan oleh Nabi. Nah, walaupun nang 30 lebih itu tadi, itu kaina ada nang betobat, lalu masuk, berubahnya menjadi orang Islam bujur-bujur, tetapi sebahagian ada nang salajur mati dalam keadaan munafik. Nah, dan ada satu orang nang memang kemungkinan waktu itu kada hadir di situ kepalanya sama sekali, Abdullah bin Ubay bin Salul, itu merasa tertekan sebagaimana munafik nang lain, dan di situlah nang kada kawa bakuat lagi, langsung mulai hari itu garing Abdullah bin Ubay bin Salul. Dan garing nang membawa sampai kepada kematiannya. Jadi mati Abdullah bin Ubay bin Salul itu sesudah bulik Nabi dari perang Tabuk. Nah, cuma anaknya ini nang nang baiman, ngarannya Abdullah jua. Jadi Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Itu nang baiman. Nah, di antaranya Nabi kita, cuman inilah pulang Nabi kita tuh tatap mandangar Abdullah bin Ubay bin Salul garing diilangi oleh Nabi. An bahkan minta doakan, didoakan oleh Nabi. An bahkan pahabisan minta baju Nabi ja gasan kaina kain kafanku. Ini sifat urang munafik tuh kaya itu, tahu haja tuh bahwa Nabi ini bujur. An tatapi kanapakah maka kada kawa total 100% baiman. Nah, lalu Nabi tadi dengan kasih sayang, karena Nabi kita itu rahmatan lil alamin tadi, tatap haja handak manyalamatakan urang. An walaupun akhirnya Allah Ta'ala nang melarang, ya nang dilarang Allah, "Wala taqum, la tusalli alaihim mata abada." Jangan disambahyangkan, ujar Nabi. Jadi itu terakhir. Nabi kita umpat manyambahyangakan urang munafik itu terakhir Abdullah bin Ubay bin Salul. Walaupun dipadahakan Allah kada bataha diampuni Allah jua, walau Nabi mandoakan. Walaupun ujar Allah ikam mamintaakan ampun 70 kali, tatap ujar Allah kada kuampuni. Nah, kaya itu. Nah, maka dengan selesainya ini tadi, selesailah kisah orang-orang munafik. Nah, dan turunlah. Nah, sesudah itu, peristiwa terakhir sesudah ini adalah sampai kepada musim haji. Nah, musim haji di tahun ke-9, Nabi kita mengutus Sayyidina Abu Bakar Siddiq untuk memimpin bahaji pada tahun itu. Maka tulakanlah Sayyidina Abu Bakar Siddiq dengan beberapa orang sahabat dari Madinah ke Mekah. Beliau sebagai Amirul Hajj, ngarannya sebagai pemimpin haji tahun itu. Nah, lalu di tengah perjalanan, ketika sudah di tengah jalan, tiba-tiba aja Nabi disuruh menyuruh Sayyidina Ali untuk berangkat menyusul Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Gasan apa? Ujar Nabi, sampaiakan di mana-mana tempat kena bacaakan surah At-Taubah. Nah, jadi kaya inilah di antara isi surah At-Taubah itu pemberitahuan bahwa cuma tahun itu terakhir boleh ada orang kafir, orang musyrik berada di Mekah. Nah, jadi itu terakhir. Lalu diberi waktu sejak saat itu 4 bulan. 4 bulan aja sesudah itu kada boleh lagi ada orang musyrik, kada boleh ada orang nang kafir badiam di Arab, kaya itu aja tuh di Mekah, di Madinah. Nah, dan itulah dengan turunnya surah Bara'ah. Jadi ujar Sayyidina Ali, aku di mana aja kena Sayyidina Abu Bakar sebagai pemimpin ini makhutbah, kena dikiau sidin aku membacaakan ayat ini, surah Bara'ah tadi, surah At-Taubah, sampai parau. Nah, kaya itu kata-kata Sayyidina Ali itu. Aur membacaakan ayat ini aja maumumakan pentingnya isi surah At-Taubah ini. Nah, dan ini mungkin sebagai surah terakhir. Dan walaupun kayaknya nang terakhir bujur itu ayat-ayatnya aja lagi itu, nang al-yauma akmaltu lakum gitu, nang sesurahan inilah nang terakhir, surah At-Taubah. Nah, wallahu a'lam.